Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces lub 30 hnub xiab ib na yom, ces kuv tuaj txog no ntawm txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd. Ces tus no yog kuv txiv ntxawm na, txiv ntxawm Tswv Txos no na yom, yog peb cov xeem Hmoob Xyooj nyob rau teb chaws Viaj no. Ces kuv twb tuaj tsham nkawd thiab tuaj saib nkawd thiab, nkawd ho ua ib pluag mov peb noj thiab no ces tus no ces yog nkawd tus me tub thiab na. Zoo nraug kawg thiab os ces, kwv, los zaum no tib lawm koj. No na ces ua tsaug tag nrho nej cov phooj ywg sawv daws thoob plaws nruab qab ntuj no, nej ho caum caum saib ntawm peb cov kwv tij txiv tub thiab na, ces hnub no kuv tuaj saib nkawd thiab es peb ua ib qho tsiab peb caug ces tsis muaj dab tsi los peb noj los peb noj mov zaub tsuag xwb no los yog ib hnub xyoo tshiab na, ces cov phooj ywg sawv daws ho caum caum peb na. Ces txiv tswv tuaj nrog neb tsham ib lub tsiab peb caug thiab, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj thiab ces koj ua txiv koj hais ib los rau peb cov phooj ywg sawv daws tau paub thiab ho nrog wb thiab xyoo tshiab no mus ces lawv yuav caum thiab seb peb cov txiv tub puas tau noj tau hnav los. Tsis muaj dab tsi li os, ua tsaug ib tsoom phooj ywg na. Hnub no kuv hais tias lub ntsia ntawm no na cov phooj ywg lawv ntsia ntawm lawm, pom tias lawv yog tias, yog, tuaj tsham kuv lub tsiab hnub no 30 xiab ib no tab sis ua hais twb tsis, lub koob hlob xwb twb ua tsis tau lub tsiab los xws li luag teb luag chaw thiab sawv daws kuj thoom kam xwb lauj. Kuj foom koob rau koj nyuam koj rov qab mus tsev los kuj muaj dag muaj zog huv tib si xwb. Ob tog puav leej ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Li ntawd na ces tuaj los ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Ces niam ntxawm koj sim hais rau cov phooj ywg sawv daws thiab seb, hais rau cov phooj ywg sawv daws thiab, txiv tswv xyoo no ces yog ho tuaj tuaj nrhiav nrhiav nyiaj ntawm peb los ntev ntev los thiab wb thiaj tau tuaj tsham neb thiab ces koj niam ntxawm koj sim foom koob rau peb cov phooj ywg sawv daws kom txhua tus. Hais li cas los tsis li ntawd mas. Tsoom phooj ywg sawv daws, los no peb noj tsiab os, hnub no tes peb noj tsiab 30 xiab ib tsis muaj dab tsi noj, peb nam noj tej nyuag pob sub thaj dua dig xwb, caw nej sawv daws los nrog peb tsham tsiab os. Ces ua tsaug ntau cov phooj ywg na, hais tias peb thiab. Kwv me, koj hais rau sawv daws seb hnub no koj npus thiab tij laug tuaj thiab yog peb twb tau noj mov no thiab mem thiab sawv daws thiab ib xyoo tshiab tas lawm, qhov no mus ces yuav mus kawm ntawv thiab na yom. Ces hnub twg loj tuaj no ces yuav tuaj mus qoj tsheb tuaj mus pem tij laug thiab na yom. Ces koj hais rau cov phooj ywg sawv daws thiab. Hais mas no yog ua npus tij laug thiab mus mem nkawd no mas. Me koj los pem no thiab me, los peb thaij qhov duab. Los pem no thiab koj. Npaj rau cov phooj ywg sawv daws. Hais rau cov phooj ywg sawv daws, tij laug tuaj txog ntawm peb tsev no thiab hnub no ces muaj npus thiab mem thiab. Tsis txawj los hais no na, ces kaj ntug ces ua koj mam li caum saib na. Kaj ntug tij laug mus koj mam saib ces thaum ntawd koj mam li tias, kuv tsis hais li rau tij laug ne no thiab yom. Nws twb hnyav ces tsis tshua zoo na, hais kiag rau. Txhawb txhawb nqa kuv thiab na, rau rau siab xyoo no mus kuv rau siab kom kuv kawm ntawv txawj txawj thiab tau lawv khaib no mas. Hais nyob zoo no mas. Hais tsis hais thiab. Ces ua no na, niam ntxawm thiab txiv ntxawm na, hnub no ua tuaj tsham neb thiab ces ho muab lawv hais qaib nug los nqe niam txiv tub hais tias ntsuj duab ntsuj plig los kib vaj kib tse ces kuj zoo siab tshaj plaws foom koob neb tus los es ua qhov twg los yog qhov ntawd na. Neb tus los nyob kha kha na, nyob kha na, qhov twg los yog qhov ntawd na. Cov phooj ywg caum peb na. Ua li ntawd na, ces neb tus los ua qhov twg los yog ntawd na. Ces cov phooj ywg sawv daws peb tau sib ntsib li no na, ua tsaug ntau rau phooj ywg thoob plaws lub qab ntuj no los ho caum peb li ntawm no ces yog kuv tus txiv ntxawm na, tus tod ces yog niam ntxawm nkawd na. Tus kwv ces nws sawv lawm na, ces peb sib ntsib li no mam ho sib ntsib dua na.